Rhaglen gyrfaoedd ar byd gwaith. Caiff y rhaglen yma ei darparu i ysgolion cynradd ac uwchradd ar draws Rhondda Cynon Taf gan y Garfan Addysg. Rydyn ni'n cynnig mewnwelediad sy'n creu realaeth a deheuad ymhlith pobl ifanc o ran eu bywydau yn y dyfodol. Mae'r rhaglen yma'n cael ei darparu i ddosbarthiadau a grwpiau o ddisgyblion rhwng blwyddyn 6 a 13. Mae'r rhaglen yn galluogi bobl ifanc i deall sut mae eu penderfyniadau, gwerthoedd ac ymddygiad ar hyn o bryd yn effeithio ar eu cyfleoedd cyflogaeth yn y dyfodol. Byddwn ni'n rhoi cyfarwyddyd ar sut i reoli llwybrau gyrfa a chynllunio dewisiadau effeithiol yn ogystal â bod yn brwdfrydig, pennu targedau hirdymor a goroesgyn unrhyw rhwystrau. Byddwn ni'n rhoi cyngor ar ddatblygu sgiliau allweddol, sut i baratoi ar gyfer heriau, dewisiadau a chyfrifoldebau'r byd gwaith a bywyd fel oedolyn. Yn y bôn, rydyn ni'n ceisio ysbrydoli entrepreneuriaid ifanc. Rydyn ni'n defnyddio'r wybodaeth ddiweddaraf am y farchnad lafur mwyn cadw'r rhaglen yn gyfoes. Caiff y rhaglen ei ddatblygu gan ddefnyddio'r wybodaeth yma mwyn rhoi gwybod i bobl ifanc am y sgiliau, yr unweddau a'r meysydd lle mae angen tyfu mwyn bod yn unigolion llwyddiannus. Am ragor o wybodaeth ynglŷn â'r raglen gyfaoedd ar byd gwaith, e-bostiwch carfan cyflogaeth addysg hyfforddiant @rhonddacynontaf.gov.uk.